Ad d-iniɣ amacahu. Ahu. Win yennan ahu, ad yaf lhu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru, ad ig Ṛebbi lḥeqq akk ayen lɛali, ncallah, am nekni, am twaculin-nneɣ, am lmumnin merra anda llan. Timɣarin meqqrit, ncallah ad nelḥeq ciṭuḥ akk ad awin lbaraka, dɣa ci deg-neɣ ayen mi d-necfa ilaq ad t-nehder d agerruj. Yella yiwen qqaren-as Yeḥya Lɣerb, yiwen qqaren-as Yeḥya n Ccerq. Ddakuden akken, kul yiwen i tmurt-is. Ddakuden akken i ttakren. Ttakren, xeddmen deg wasmi meẓẓiyit, armi llan d idemmasen n yergazen, xeddmen ayen ur nemɛin ara. Yiwen wass deg wussan, Yeḥya-nni Lɣerb yeṭṭef-it bab n uxxam. Yexdem-as ayen i t-lseq, ilseq-it merra, akken iruḥ win nniḍen Yeḥya n Ccerq ad t-id-yawi, yufa-t, ini-as nekk ttwaṭṭfeɣ. Yegzem-as-id aqerruy-is. Aqerruy-is yewwi-t-id, argaz ufan-t, aqerruy ulac. Wwin-t, wwin-t winna, ḍeggren-t-id ar wezniq. Netta iruḥ-d, yenna-yas tura imi d gma-agi yettwaṭṭef, ur ttuɣaleɣ ara ad akreɣ. Ruḥ ya zman, ya ruḥ ya zman, gma-s-nni n Yeḥya Lɣerb, yemded d Yeḥya n Ccerq. Yenna-yas ttakeḍ anzi i d flani. Yenna-yas nekk d mmi-s. Yenna-yas ah rḥu ayen lḥakken, ayen lḥakken, ayen lḥakken, aṭas ay nexdem. Yenna-yas ihi tura, ma tebɣiḍ ad neddakel, nekkini, ma tekkseḍ timellalin teddu tsekkurt ur tuki, nekk ad tent-rreɣ. Yenna-yas ihi kkes-tent-id kečč, nekk ad tent-rreɣ. Yeḥya-nni n Lɣerb yettekkes-itent-id, Yeḥya-nni n Ccerq, mmi-s-nni n Yeḥya n Ccerq yettekkes-itent-id i uqelmun-is. Armi i tent-id-ifuk, yenna-yas awi-d tura a Dda Yeḥya ad tent-rreɣ. Ur d-yufi ara tisekrin-nni, tiyemmatin timellalin-nni. Yenna-yas tura bniɣ fell-ak. Rrant-tent ar tsekkurt-nni. Kumaṣi, ha-tt-an diɣ akken ixeddem baba-s-nni i ixeddem netta. Armi d imi d yiwen wass sselṭan yenna-yas axxam-iw ur s-ǧǧin ara azeɣbub. Deg yiwet taddart. Yenna-yas ihi ad txedmeḍ ccik, ad txedmeḍ akk deg ubrid, winna akka yukren akken ad iɛeddi. Iɛedda-d s tqerɛet n wulli, ayen yellan akken yewwi-t-id merra, ikemmel-it-id. Yenna-yas ur yi-tezgileḍ ara. Yenna-yas ihi tura ad teṭṭfeḍ tazerzert, ad tt-id-tessufɣeḍ. Win yettakren akkenni ad t-teṭṭfeḍ. Yeṭṭef-it. Akken i t-yeṭṭef, yewwi-t-id s axxam, yenna-yas nekk tura d lmut ay t-nɣeɣ. Meɛna ay taɣeḍ 99 lxalat, tis 100 d yelli-k. Nekkini kkes-iyi aqerruy. Yewwi-t-id, yuɣ-as 99 lxalat, tis 100 d yelli-s-nni n sselṭan. Ruḥ ya zzman, ma aqcic-nni imir yewwi-t yekkes-as aqerruy, 100-nni lxalat qqiment. Ixedmen-asent ixxamen i texlict weḥd-sent. Sidi Ṛebbi ameɛzuz yefka-yasent-id ad d-rbunt i 100 lxalat. Sɛant-d 100 warrac. D arrac i d-sɛant. Xeddment, ad d-skarent igerdan-nni. Yiwen wass tɛedda-d temṣerreft. Tendeh tin Ṛebbi, akken terfed akka taqendurt i uqcic, twala i teqcict-nni, twala-t d aqcic. Ferruǧ, d awal-im ncuf d acu i tt-id-ceyyɛent. Wellah ma zemreɣ, d tamacahut akka i tt-id-ttawin, ad tt-id-nawi akka. Armi d imi tewweḍ ar taddart-nni n wadda, tenna-yas ihi, yya wen ad iniɣ taxdict-inu ufella, tenna-yas rsent akk meyya n teḥdayin, tenna-yas imi sen-refdeɣ ufiɣ-ten d arrac. Yenna-yas aniɣ s aqerruy-iw ay tteddun wigi. Yenna, yendeh ɣef taddart, yenna-yas ad ten-tawim ar lebḥer. Gren-tent akk ar daxel tcekkaṛin, wwin-ten ḍeggren ar lebḥer. Igerdan-nni. Igerdan-nni ad ten-ḍeggren ar lebḥer, xaṭer netta d sselṭan akken i s-yehwa ad yexdem. Mmi-s-nni n yelli-s, tefka-yas yemma-s d mmi-s n Ṣṣɣila. Imi wwḍen ar yiri n lebḥer, sersen ticekkaṛin. Wa yeqqar ad ten-nḍegger tura, wa yeqqar ar ṣṣbeḥ, wa yeqqar ad ten-nḍegger tura, ini-as qqimet ar azekka ṣṣbeḥ ad ten-nḍegger. Yeddem mmi-s-nni, Timam Sselṭan, yeṭṭef lmus-nni, icelleḥ-iten, ffɣen-d akk waytma-s. Yenna-yi ḍefret-iyi-d. Leḥḥun am izamaren msakit daxel umadaɣ. Akken i d-kkren ifellaḥen-nni i ten-yewwin, ufan-d ulac. Nnan-as ihi ad tafeḍ ruḥen. Xedmen kan akka ticekkarin-nni, ruḥen akk ɣer lebḥer, ɣdin ɣer lebḥer. Yallah, yallah, ncallah, leḥḥun am izamaren, tetten rrbiɛ, d ayen i ixeddmen, d leɛfani i ixeddmen nutni d uɣbar. Ruḥ a zzman, ruḥ a zzman, ruḥ a zzman. Leḥḥun msakit, d rrbiɛ ay tetten, d amadaɣ, armi d asmi sɛan 20 sna deg leɛmer-nsen. Ruḥen din ar yiwet taddart, taddart-nni tfukk-itt tugmart. Tella yiwet tmeṭṭut tezdeɣ i Daɛdi, iruḥ yendeh tin n Ṛebbi. Tefka-yas-id taḥnunt n weɣrum, ixdem-itt akk 99 tleqmint, isemyager-itt s imi-s. Tenna-yas: "Wellah, amer ẓriɣ akken ara txedmeḍ i teḥnunt-agi, ur ak-tt-in-fkiɣ." Yenna-yas: "Annect-agi n waytma i n-ǧǧiɣ ɣer deffir." Tenna-yas: "Ihi, qqim ad k-id-rnuɣ tlata teḥnunin." Tger-as-id tlata teḥnunin tmeṭṭut-nni, wwi-tent. Tenna-yas: "Ihi taddart ur tettwezdeɣ ara, tečča-tt akk tugmart. Tura awi-d aytma-k ar dagi, ad d-tawiḍ lqut, ad k-in-xedmeɣ lqut ad ččen." Yewwi-d aytma-s-nni. Yenna-yas: "Tura ad iyi-d-tiniḍ acu tesɛa lmeɛna tugmart-agi armi ken-tfukk." Tenna-yas akka, tenna-yas: "Tfukk ama d irgazen, ama d lxalat, ad tsew sebɛa tliwa ad d-taweḍ, ma ur d-tufi ara aman, ayen i d-tufa zdat-s ad tečč." Atni d akked ufellaḥ-nni, tameṭṭut-nni imir tettrus-d tessewway-asen, ɛacen tamɛict lɛali anda yella lqut i taddart-nni, wwin-t-id warrac-nni. Netta iɛuzz tagmart-nni armi d-truḥ ad tsew, igelleb ar sufella n uɛrur-is. Ers! Wali acu fukeɣ i lɣaci. Ers! Ɛeddi tura kečč sers-it-id. Tenna-yas: "Ad ssiwleɣ i 99 yessetma." Yenna-yas: "Nekk ad ssiwleɣ i 99 waytma." Tessawel i 99 yessetma-s, netta yessawel i 99 waytma-s, icelleḥ-itt, yekkes-d tawekkiwt gar tuyat. Tagmart teqqel am tiyiḍ-nni. Iruḥen lḥan ussan, yenna-yas: "Ihi i tmeṭṭut-nni tamezwarut ad tsemḥeḍ fell-i, txedmeḍ-iyi lxir, ad m-ibarek Ṛebbi, twellheḍ-aɣ iberdan, tura ma tebɣiḍ ad tedduḍ, sɛiɣ yemma, iɛawed-as akk akken yella lḥal." Tettru meskint, tenna-yas: "Teǧǧiḍ-iyi-d gar iberdan." Iruḥ-d, armi d imi d-iwweḍ armi d axxam-nni, armi d axxam n yimawlan-is, i tadagi ttagmen, yeqqim armi d-truḥ yiwet deg-sent, i lxalat-nni n waytma-s, n baba-s. Yewweḍ-d ar dinna, yenna-yas: "Ma tella d flan, ma tella d flan, ma tella d flan?" Tenna-yas: "Nella merra, i keččini?" Yenna-yas: "Nekk d mmi-s n leflani." Tura ad tawḍeḍ, ad theggimt lqut, mi tɛedda lɛica ad naweḍ. Yewweḍ-d ar waytma-s-nni, ini-as: "Kkret ad nruḥ." Ruḥen-d, rekben-d akk tugmarin, ruḥen-d, wwḍen ssufuɣen lbarud, tiselwdaw, ini-as: "Ihi, baba-s n teqcict-nni n sselṭan, ini-as: Atan lxalat-nni jewǧent, atan kkren ar ḍbiɣ leɣna." Iruḥ-d, yufa-d axxam yeččur d arrac. 100 warrac d aṭas. Ini-as: "Teẓriḍ?" Ini-as: "Azekka ad d-theggiḍ nnefṣ i taddart-ik, nekk ad m-fkeɣ nnefṣ seg waytma. Ar tameddit, win yeddren yedder, win yemmuten awer d-yeqqel." Yefka nnefṣ seg waytma-s-nni, netta yefka-d nnefṣ i taddart-nni. Yallah, yallah, nɣan-ten akk. Nɣan nnefṣ i taddart-nni. Ini-as: "Azekka, keččini ad d-tedduḍ, nekk ad neddu. Ad neqqel ar umerẓi." Yewweḍ kan, yekkes-as aqerruy i jeddi-s-nni d amezwaru. Yekkes aqerruy i jeddi-s-nni, refden widak-nni ifassen-nsen, nnan-as: "Ad k-yehdu Ṛebbi, ur tufiḍ acu k-nexdem nekkni, ur ɣ-ssenger ara." Iḥbes. Yewweḍ-d s axxam, xedmen tameɣra sebɛa yyam u sebɛa lyali, 100 warrac. Yeqqel d imir netta i d sselṭan. Qudren imir gerrzen wussan, jewǧen, kulci iḍewwer-d akk ɣur-sen lxir, ay aseɛdi-k a win ixedmen lxir. Win ixeddmen ccer, jjan yetteffeɣ ccer-nni. Ḥaca lxir i yettɛicen. Tamacahut i lwad lwad, ḥkiɣ-tt i warraw n lejwad, uccen ad t-yeqḍu Ṛebbi, nekkni ad ɣ-yeɛfu Ṛebbi, ad wen-yeɛfu Ṛebbi akk ula d kunwi. Akk jmaɛin, akk wigi ixeddmen akka.